Jesus fasting and praying ti Jesuh rawl a ulhnak thlacamnak. Ministry na si, pastor na si, thlacam na herh, rawl ulh na herh. Ngah bak lo, hi na tuah lo i na tuah ahcun ṭhawnnak na nei lo si ko. Thiang Thlarau na neih lo ahcun na ministry hi a shut down te la, na pastor hi a shut down te la. Fasting na rawlnak na neih lo ahcun a ngah bak lo. Cu ruangah taksa neimi, ruh neimi, thisen a neimi nih Thiang Thlarau na herh i tipil innak zong na herh i thlacamnak le rawl ulhnak zong na herh. Cucu Jesuh nih pathumnak ministry kalpimi Rawlnak an i sawm ni kal hin um sual ah ti rawl thla cam ti fiang, a pa sinah thla cam ti fiang, bia na ruah ti fiang, hla zong a sa kho men ho. Rawl ulnak khi a dang tein ka rak chim te la. Kei hi 21 hi vei hnih rawl kul i ti thiang tein 21 vei khat ka kal, cun vegetable lawng kei 21 ka kal. Ni 15 hi vei khat ka kal. Cun ni hra hi vei hnih vei thum ka kal. Cun ni sarih hi vei tampi ka kal. Ka rel ti lo. Ni hnih ni thum hi ca tam tuk. Weekend hi cu ka rawl a tam tuk. Cun zanriah hi ka ei lo. Ka ul a tampi. Cucu savan rawh sinin ka cawnmi pawl te rawl ulhnak khan kal i cucaah rawl ulh i thlacam hi a biapi tuk. Jesuh hi mipi a ṭhen hna mah te lawng a kal lengmang te. Thlacam awkah amah te lawng kal. Rawl vulh awkah amah te lawng kal. Cucu Thiang Thlarau nih hruai a kalpi. Cucaah ka zawn ah Laimi nih rawl ul cemmi thlacam cemmi cu nubu pawl te. Nubu pawl kha nan tuahmi ṭha tuk. Natein van ruah ding ah ka van ruatmi hna cu a bupi nubu thla nan cam hlan ah nangmah te lawng rawl ul tami si kha kha cawn dingah ka ministry nih idea, experience, cun Bible ningin mah khate kha van cawn dingah thazaang pek kan duh. Rawl thlacam na kal hlan ah nangmah te lawng Pathian he caan la mi si ta. Nangmah te lawng na sarih hna rawl ul ta. Nangmah te lawng na sarih hna thla cam ta. Nangmah te lawng Pathian he caan la ta. Cu hnu ah khan mibupi sinah khan chuak law na experience ka chim hna lo cuticun thlacam group kha um. A cheu cu mah te lawng rawl ul loin nubu nih an hri ti nubu ka si ti thlacam kal mi nan um peng. Kal hlau ka ti lo, a ṭha lo ka ti lo, kal ko. Ulh lonak cu ulh kha ṭha, cam lonak cu cam kha ṭha. Asinain Jesuh nih a tuahmi hi amah te lawng a tuah hmasat. He alone always. Te cucaah ka puan cu thlacam rawl timi hi mah te lawng rak beginning mi si mah te lawng i rak tuah hmasat mi a si ti kha hika zawn ah Luke 4 1 2 ah Jesuh nih a kan cawnpiakmi mak te chim ka duh caah Thlarau nih ramcar chungah khan a kalpi khika khan ni 40 chung a rak tukforh te kha Thiang Thlarau kha zeitluk in dah Jesuh nih biapi a chiah. Pathian zakhat ah zakhat minung zakhat zakhat si caah rawl ul ah ka kal te la ni 40 kal ka hau tikah theih cu tikah Thiang Thlarau kha ai lak hmasat ai neih hmasat. Cucaah kan Laimi mi tampi rawl kan ul tikah Ni 40 kan kal i kan nunnak hna liam tawn khi a dih hlan ah te. Kha pawl kha kei ka hmuh tikah, ka zoh tikah, Baibal he zoh tikah Thiang Thlarau lo in duh lung in thlacam i nunnak liam kha fawi te. Cucaah ralring hna sih. Ni 40 te hna cu sau tuk. I na ul ding si ahcun i check hmasa Thiang Thlarau hna na nei maw? Thlarau le a ṭhawngmi hna na si maw te? Na thlarau kha te a cawm pengmi na si maw? Kha pawl na si lo cun 40 cu kal hlah na nunnak a dih la. Pathian nih illegal lo i te thil pawl hi a kan khamh kho lo, a kan zohkhenh kho lo. Pathian cu bawng i phunglam te rian ṭuan ve mi si. Israel pawl kha ramcar a hruai hna khan bawng an ei, mei in a hruai hna, mei a khumhnak hmunhma an nei area mah khaleng a chuakmi cu ramsa nih an seh hna an thi ko. Cucu ka chim duhmi cu Pathian kha phunglam he neih ca cu phunglam chungah cun a um kan umnak lawng ah safety a kan tuah khawh. A leng ah khan ṭau in a kan la kho ti lo. Zeicah a bia lo ning kan kar hlan tikah. Covid ah Pathian rianṭuantu tampi kan thi. Kei kai fiangmi cu bawng leng a chuakmi kan si ka ti. Tin ka hmu te, Bible ning zoh tikah te, okay. Cucaah rawl ul 40 hna kal la cu Thiang Thlarau he kal hau hi. Te cucaah Jesuh nih hin teaching a tuah hlan ah, preaching a tuah hlan ah Thiang Thlarau a nei ta i cu khawh cun tipil a in i cu khawh cun a taksa bak kha hrem dingah thlarau kha ṭhawn dingah thlarau kha cawlcang a taksa bak kha sacrifice a tuah. Taksa ṭhawnnak bak kha a thlak i cuticun rawl kha ni 40 ul. Le Jesuh nih ni 40 ul i ni 40 ul veu tiah ti lo. Natein a tuahmi paoh kha ka nawl ka cawng u ti cu amah nawl kha cawn khawh 40 kal khawh si. I tu hi kei hi ka kal rih lo. Kal timi aw ka thei rih lo. I 21 vei hnih kal i khatiang khan tu hi ka um. I hmailei ah zeidah ka lawh te la? Thinlung hna i chim cun kei zong kal ve te la. I okay dang kan rak lan lai. Cucaah hi ṭhawnnak a vai lak ti khawh te. Hika zong na cung te khan okay Mirang ah khan okay poi lo ka rak lan lai. Luke a ngan panga hlei sarih Jesuh what teaching ti a zawmi damter nak ding caah khan Bawipa ṭhawnnak cu Jesuh sinah khan a um ti. Hika zawn ah hin teaching tuah dingah, preaching tuah dingah, healing tuah dingah, excuse me, phungchim dingah, cawnpiak dingah, khuaruahhar phunphun tuahnak dingah khan a herhmi ai tuah hmasat ta. Cucu zeidah si? Rawl a ul i thla va cam. Cu hnu cun kha pawl kha tuah. Pastor te nih pastor neih sinak dingah ca kan va cawng ta te boih kan va la ta certificate kan va la ta ti sila cu te khi bantuk khan Jesuh zong kha a min si tuah dingah a pa business tuah dingah khan a herhmi kha ai timhlamh ta cu herhmi hna pawl cu tin tipil in Thiang Thlarau a co rawl a ul thla a cammi cu nu ahcun teaching le preaching a kal. Cawn awk a ṭha taktak te. Glory to God. A dung ka rak lai ek a ngan pahra 38 with the Holy Spirit and with power te. He went about doing good. Jesuh i a ministry cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he khan preaching le teaching kha tuah i thil ṭhami kha tuah, thil chia tuah lo, thil ai dawhmi tuah, thil a thiangmi tuah, a hmaanmi tuah, a fairmi tuah ti khawh si te. Ke dang ka rak lan lai lamkaltu pariat pahra le sarih te Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i Pathian nih a umpi caah khuazakip ah ai chawh i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi thil vialte kha a damter hna kha a si ti. Chiti thuh ti si ti. Khattelei chim ahcun thimmi chiti thuh a dang te i pheumi ti ko usih. U le nau ah khan pakhat te kha chungkhar zohtu pheumi ti sih. Biaknak chung an rianṭuantu pakhat, pastor ca pakhat chiahmi ti bantuk kha te Pathian nih khan minung kha a rak pheumi le a rak chiahmi hna minung an um hrim ti fiang taksa nu mi hin. Okay, Jesuh nih ka han ti to said the spirit of the Lord is upon me te because he has anointed me te. Cucaah Jesuh nih chiti thuh bak ka si te, thimmi bak ka si te, thlahmi bak ka si te. Zultu pawl kha thlahnak an Pathian nih a ka thlah bantuk tein kei zong kan thlah ve hna te. Thlahmi ka si bantuk tein kan thlah ve hna te. Cucaah mah le mah kha confident na kaa cawn te hin. Cucaah Pathian rian kan ṭuanmi kha Pathian nih a ka thim bak, a ka auh bak ti ah khan confident te kan dir ngam hau, boldness tein kan chim ngam hau. Chachir men ah Pathian nih a ka chiah bak ti bak khan te. Pastor ah a ka thim bak, evangelist ah a ka thim bak, ministry ah a ka thim bak, innchungkhar zohtu ding bak a thim bak. Mino upa ka thim bak, praise worship team ah in chat ah ka thim bak, music ah ka thim bak ti bak khan kan thil tuahmi ah khan confident mah le mah dirngamnak i prove nak zong kha kan neih hau. Jesuh zong nih hin a ka toih i bak a ka thim bak sifak hna sin thawngṭha chim dingah a zawmi damter dingah te khuaruahharnak va tuah dingah a phunphun ca dingah chiti a ka toih ti. Cathiang rel awkah khan a hung dir i ti zeidah rel? Isaiah cauk rel. Cucaah Baibal siang kaimi kan si ah Pathian ho kan si khan te kan cawnnak lawng kha za lo. Kan rel i kan study rin hau. Ka cawn cang ka thiam cang ti ding si lo. Study an hau. Rel kan hau. Bible hi nifatin te bak kan rel hau. Even Jesus read that. A hung dir i Bible bak kha rel ko. The Holy Bible bak kha a rel. Okay, Isaiah 61 ai khat ka lan tak lai. Isaiah na rak chim chung mi te Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter te. I sifak na sin thawngṭha chim awk, mi sifak sinah khan a ka thlah ti te. Mah kha Jesuh kong Isaiah na rak chim ciami. Okay, Matthai ngan hlei sari a hme pakul in 21 cat out demon ka ti. Hihi zultu pawl nih khan Jesuh le Peter le John tlang cung an rak kai karlak ah khan zumhnak a der deuh pawl nih te Jesuh a zul sawh deuhmi pawl nih kana pawl nih kan khuachia an rak ṭhawl kho lo. Cuticun Jesuh rai a ṭhawl le ol tein cucu an hal. Zei ruangah dah khuachia kan nih kan rak ṭhawl kho lo na ol tein na ṭhawl an ti Jesuh nan nih nih ti cu rawl nak le thlacamnak lo in cun mah kha pawl kha cu si kho lo ti. Cucaah Jesuh zong nih khan khuachia ṭhawlnak dingah a miracle tuahnak dingah khan rawl bak kha a ul. Rawl ulh suallam cu taksa duhnak kha te tei i thlarau tu kha rianṭuan, thlarau in chim, thlarau in ṭhawn, thlarau in luhchuah, thlarau in ihthawh te kha taksa tei timi cu. Cucaah rawl ulh kha kan hau bak hau. En en ka ti i a dang ka rak kal lai. Cucaah ka zong a cung kan van chim ciami Jesuh nih na ministry a ṭuannak dingah Thiang Thlarau le rawl ulhnak kha a zuan hnawh hmasat i cun hnu ah cun teaching le preaching kha tuah te. Okay, Jesus.